TV turi kumwe namwe rero aho muherereye hose. Rero murazi ko ntushobora kuja ahantu kugira ngo tubandanye dukora ico dukora si kimwe. Kumbure nshobora kuba ndababwira ubwiza bw'ihoteli bw'ikibanza, ariko reka singome nisangiza ijambo. Umwe mu baririmbyi baraye badutishije nkuko muri kumubona ngaha, araduciye koko. Rero murabizi yuko ntashobora kuducika, ntashobora kuducika ikibajyo, natwe tuba namwe ikiryohera mwebwe natwe tuba tukizi. Urose uwundi ni wundi Emaniga, mwese muramuzi. Reka kwanza mugabo tubanze tangwe tumanuka tumuramutsa imbere ya byose. Emaniga, waramutse gute? Safi sana bro. Byose neza. Akabe mukanza vuga gute? Mukanza nkuko bisanzwe nyene, jewe nta gishasha kubera niho navukiye, ya ni muhira. Akabeho urumva ndagafata kwa kundi nyene. Duhuriye kuri Rotamburinere, kandi abari bari ngaha ejo barakubonye kuri performinga. Ibintu bipanze gute mu busanzwe? Emaniga ari ngaha nyikengana gute? Ubutumwa bwiwe bumeze gute? Jewe mu bisanzwe ubutumire bwanje novuga ko nzomara ngaha iminsi, nzokorera ngaha iminsi igera kuri 3. Ejo narakoze, n'uyu munsi samedi ndakora, n'ejo dimanche nzokora. Ya niyo masezerano dufitanye n'umuboss. Kugeza ubu kugira mu Kayanza turabona ko hari ahantu hava abaririmbyi benshi batandukanye, ariko kubera iki Emaniga wenyine? Bo ico kibazo numva umenga sinoshobora kukishura, kubera ko nkuko ubivuze abaririmbyi ni benshi ngaha mu Kayanza kandi babikora neza. Wanashaka no mu Burundi bwo, nko mu Burundi bwose urazi ko mu Kayanza abaririmbyi baho urabona ko si cyoroshe. Ariko tu je novuga ko numva umenga nta kintu nona bivuga ko, ndetse we sinzi ko ushikira boss ukamubaza wewe yampaye ubutumire. Oya nta kindi, je nibaza ko ari kubera nyene ari we biyumvisemo canke waramaze iminsi uriko ubikora neza. So ya birashobora kuba nivyo bikaba ibikorwa, ya kuko gusa n'abandi barakora, mugabo urumva ko umwe wese ni chance yiwe. Ya kuva ushika ngaha niki wakundiye Hotel Rotamburinere? Rotamburinere nasanze ari hotel nziza cyane, nziza cyane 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 gose, iruta n'izindi ngaha mu Kayanza. Novuga ko ariyo ya mbere ngaha mu Kayanza. Ya uri kumwe n'abandi baririmbyi no kwita nka bakuru bawe canke mukorana, kiri ku Bface, niki uriko urabigira ko muri no minsi? Ya ico ndiko ndabigira ko nuko twokora. Je novuga ko ari ugukora, kubera ko iyo ukoze ibintu byose birizana. Ibyo bakora nuko bakoze canke aho bari nuko bakoze. Uku nanje ndi ngaha kubera nakoze. Ya reka twizere yuko tutakomeza kubicisha amajambo, reka turindire umwanya baza kutubwira. Uyu munsi ejo wakoze, ejo ibyo uriko urakora uno munsi nibyo uzokora ejo, tuze ko byose bibandanye ari byiza. Reka tugushimire. Murakoze cyane. Rero yari Emaniga twe turi kumwe mu kanya, turabandanya n'abandi bagiye batandukanye abo turi kumwe kugira mwumve ko nabo bavyumva ko bibona. Kwanza reka tubanze tubahonje gatonya uko nibiko biragenda, nizere yuko mwese muza kubikunda. Kandi kuri microphone ni CV Mix, kuri kamera hariyo Ipax. Twizere ko mwese tuza kuba turi kumwe, no kuvuga n'ubugwayi no guterana n'igitanda mukazana mugatereka ngaho uko biri kose bagenda yakize kubera umunezero. Murabizi ko arico kintu abantu bose bababura. Ciao, reka ruteye kubishira amajambo akanya n'akanyu, ari nako tubibuza yuko kuri page Facebook gira like, share na commentaire, uko uri kurabona ibintu turabikora, kumbure n'undi wese ushobore kumushikiza kugira ntacikwe n'ibiriko birabera ngaha, kandi yari gufata akanya keza ko kuryoherwa. Turabashimiye, twizeye ko muri kumwe, turi kumwe mwese, murakoze. Kayanza vipi? Mumeze neza? Kayanza, komine Kayanza ni nziza cyane muri komine zose, ifise umutekano ntangere, ubuye hamwe n'iterambere, ifise umutekano ntangere, ubuye hamwe n'iterambere. Abakuru b'amazone bakomine.